Dzień dobry, jestem Azus z kanału Freaky Gamers, to jest... Mikołaj. A to jest Borderlands 2. Gramy. Gramy. Dobrze, motherfucker. Dobrze mnie słyszysz? To dobrze, bo ja ciebie tragicznie. Ale to nieistotne. Idziemy do opportunity, czyli idziemy do szansy de facto. Szansa na sukces. Dobra. Tak daleko. I tam weźmiemy Porsche Carrera. A tam idzie smok. Skyrim. Stałka. I never next question bitches and their tears. Co to jest? Ogranicznik! A nie. Sranie w turbanie. Oho. Sranie w turbanie, a nie ogranicznik. Interesting. Ukradli samochód. Physics! Mam drogi komputer, mogę przerywać transparenty. No, nie do końca mogę. Jakie gówno! Seriously, shit. Głupia gra, śmierdzi kupą. Patrz, kogo mamy zabić. Kill Jack's Double. Zabij tego, dubla Jacka. Znaczy w sensie, no wiadomo o co chodzi. Podwójnego. Szkoda, że nie Handsome Jack. Przystojny Jacek. Dobra. W pewnym piśmie nazwano go Gładki Jacek, że pisma z nazwy nie wymienię. Głupota. Gładki to były niewiasty w XV wieku. O! Są przeciwnicy generalnie. Lepszy. Na zdrowie. Macie szansę. Te wszystkie, każdy karabin teraz mam korozwowy. Ale to sobie chwalę. Szer! Fucking shit. Dobra, chodź za sobą. No nie no, czekaj, no już ta gra nie polega tylko na celach. Polega też na bezmyślnym napieprzaniu. Czyż nie? Tam był wróg. Nie, to był normalny wróg. Waterfront District. Pick up. Wow. To jest on? No. A, chyba... Didn't expect that one. Zabij go. Szukaj mi w pajfusie. Dobra. Grab the pocket watch device he dropped. It echoes his biosignature to every machine in the environment. So his doubles I'm can dying follow here. his hand kissing and baby shaking for him. I almost finished my Collection. Jack dropped this to inżyniera. create a voice modulator. Wielki robot z tyłu. Jack's voice. Z przodu też. A, z tyłu już nie ma. O, faktycznie. Tego też nie ma. Fajna rakietnica, fajna, bardzo polecam. Zapraszam i polecam, profesor Fu. Jeszcze polecam, pierwszą czasy. O kurwa,
śmiesz. Tutaj. Troszeczkę się sam strzeliłem rakietą. A, Klasyki to było, nie? tak. Tak, tak. Mam w tej serii Commandos, antologię, wszystkie części Commandosa. Pamiętam też było w GTA ten odgram 1, 2, 3. Serdecznie polecam, Piotr Frączowski. Piotr ma głos taki silny, męski. If I get a few more samples of Jack's voice, I can make Tylko dużego możesz zostawić. please get more voice samples from the other info kiosks. A po nich pełno łusek zostaje na ziemi. Jakoś ta gra mi tu wyjątkowo źle chodzi. Aha, no mi tutaj... Może nie wyjątkowo źle, ale... Zauważam spadek płynności względem poprzednich momentów. Ja mam jakieś lagi. Co mówiłeś? Ja mam jakieś lagi. I almost It's a have what I need. scientific. Just activate a few more kiosks. A rób tam co tam trzeba robić. Sobie wymienię jednak ten karabin, bo wydaje się nie tak świetny, jak wydawał się na początku. Did you know you're staring at the future side of the Opportunity Pleasure Palace? That's right, for $1,000 you'll be able to spend an hour with a life-size likeness of me. Gdzie ty poszedłeś? Te guziki wciskać. Tu są te plakaty Handsome Jacka. Przystojnego Jacka. A dobrze, a nie, to prosto chyba trzeba iść. No, faktycznie. Są plakaty. 3. No chyba jednak nie tutaj, ale też ładnie. Jak są wrogowie. No, marzyłem. Nawet dość dużo. Ile się kończy. Ding. Yeah, boy! No. No. No, żeż giń, sierwo! Wow! Panie, mnie poraził prądem. Te koki roboki. Latające smokki. Roki. Tutaj reanimują, znaczy reanimują. No! No nie. No nie. Do pełznej wykruje flaki. Chodź, frajerze. No uciekł ode mnie. Fajfus, napatrz go. Pieprzył mi. Tak. Jest! Z tym, że jeszcze mogę paść. Niszczę. Spieprzać mi z tym dziadostwem. Niszczyć Wielki naprawiacz. Podoba się. No. Let us down. No. Fucking repair surveyor. We don't like repair surveyors. Dobra, teraz sobie mogę oddać poziom. Co tam na mamy? No. Dobra. Get more voice samples. Idziemy. Myśmy się zapuścili niepotrzebnie w dzikie rejony pełne walki, przemocy. Ja wiem, czy niepotrzebnie w sumie. Robot. Nie teraz ładuj, kotuś, kurwa. No.
Na wódkę. To dopiero poniedziałek mi dają. Co? Na wódkę cię już ten, porcia to dopiero poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek? Ja już trzeci dzień piję. Ja pierdzielę. Można rzec, nie trzeźwieje. Dobra, ja idę zawiszyć te cele. Kurde bele. Kurde byle. Ciężko. Andrzej, Andrzej. Nie do tej wody. Się boję wody. Hey, kids. Did you know what your mommies and daddies gave up so your family could live in opportunity? Level up! Literally nothing. Your family is paid to be here. I'm the one who feeds and protects everyone. Masz tam te cele? We should all love our Jeszcze jeden. parents. But of course, Dobrze. Ja, jeszcze dwa. A, dobra. Okej, ja tutaj męczę ich trochę. Co? Nie, tyle i tych inżynierów jest. Kompas. Gdzie tam? Dostałem. Zauważyłem. Zmierzam. Dobra, już żyję. Tak tam nie dojdę na czas. Chyba. Znaczy ja żyję. A może? Dojść,łem, że tak powiem. Son of a bastard. W ogóle ktoś nam ostatnio napisał, że mam 51 endgame. Ja? Może i mamy. Ła. O fuck. O shit. Co to było? responsible by death? Fuj się. If not, What you the also ought to know complaining about opportunities laws is Nie. considered loitering. Nie mam amunicji. Hell. Strzelałem do psa, ale żyje. Dobra, do celu. Tu widzę, że ciężko. No wali tymi rakietami, się sierwo. Ło! Ale piznął. No nie. Jak zdążę, to pomogę. Walić go tam. Co? Jak zdążę, to pomogę. Nie, w niego napierdalaj. Ja to tam. Nie ma. No. I wielcy ty konstruktor rozjebany. Nową mocniejszą rakietnicę znalazłem. Damage 5000 ponad. A już trochę jest. Tak, jesteśmy niczym z naszymi poziomami tutaj jeszcze do prawdziwych liczb. Ale i do tego dojdziemy. Attach the pocket watch quickly. Dobra. Idziemy ataczować. Usę. Upload samples to Angel. I see the files. Oh, that's good, that's great. All done. Now grab Ej, the voice wszystko modulator. podjebał. Nie, rakietnica tylko. 3000 damage'a. Ja, of course, Now, naturally. unfortunately, you will speak Nie in wierzysz, Jack's to sobie voice na until you filmiku reach the zobaczysz. security door. I will tell you the password Oczywiście. to open it at the appropriate time. Ej, zauważyłeś, że ostatnio Kukulska się tak lubi pojawiać? Często jest. No. Fajnie, teraz mówimy głosem tego, przystojnego Jacka. Świetnie. Niczym innym nie marzyłem. Kukulska!
Ratuj się. Angel, Zdekoncentrowała mnie. say goodbye to your friend, Angel. Say it. See you soon. Taki stary, a taki durny. Found a way past the final door to Angel's control core, huh? Well, Świństwo sięgło slitu. surprisingly. Time to return the favor. Come on Ta back and gra we'll steal powinna być ourselves od a Boston. 18. Jest od No 18. to pomyłka, Hi no to there. sorry. This is a message from Handsome Jack to the construction workers of Opportunity. Powinna być These od fine 20. gentlemen are building the future. This is a message to the Crimson Raider Resistance. Dobra, Do you Sanctuarium. see that shining city on the horizon? Sanctuary. It's not a contrary. No. Kupa wielbłąda jest dobra na Powiedział jądra. To było strasznie durne. Nie, naprawdę, to było durne. No przestań. Dobra. This isn't a discussion. You're not going without me. Period. Idź zdać misję i This kończymy. is it, everybody. Oddajmy Lilith, sobie Nie, jeszcze Mordecai, pójdziemy na you're Black protecting the Marketa. city. to. Rick will provide air support from Wydać Thousand Cuts. te dziady. Angel from the cliff face. Any questions? Yeah. Why ain't I going? I gotta pay Hyperion back for Bloodwing. Jak ja bym chciał mieć As you will, tyle but for now I dolarów need you w tym. protecting Sanctuary in case this is No, just another naprawdę. trap. You'll get your payback, 25 Mordecai. tysięcy. I promise. Dolary dolarami. So, Roland. Dolary szczęścia nie We have a kupią. shot at Dobra, stealing mamy the vault 11 key and medium. stopping Jack from waking Nie wiem the jak ty, ja warrior. mam All 11. you have to do is get past a force field Ja that'll na pewno mam atomize you, więcej. destroy a bunker carrying enough Bunkers. firepower to level a continent, and get through a door you can't possibly open. That's his way of saying we're probably gonna die. Ja mam Time to 26. get claptrapped to Thousand Cuts. We need him to shut down the force field. Make it painful, guys. Wow, This is gonna be fun! trochę mamy tych misji. Znaczy teraz. Dobra. Tutaj Marcin przesiaduje poza wizją. No poza wizją nie przesiadujesz, bo to ty nagrywasz. Ale teraz, no tak ogólnie. Aha. Jezus Maria. Dwa. Wygrałem! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Tyle wygrać! Dobra, kończmy to. Czekaj. No nie no! To jest niewartościowe. Dobra. Czekaj, jeszcze zobaczę. No, Zobaczę ile mam tego. O 15 w sam raz. nie. ało. Dobra. Chodź. To Ja jestem. z tej strony był ASW z kanału Freaky Gamers. I? To byłem ja, Lord Romulus, czyli Miłosz.